Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman Kicau Mania dimanapun Anda berada, pada video kali ini saya mau membagikan bukan tips tapi mengenai video yang pengobatan batuk gig yang pernah saya berbagi pengalaman. Teman-teman yang belum nonton nanti nonton ya, di deskripsi di bawah saya kasih linknya. Nanti judulnya yang seperti ini di atas, teman-teman saya sertain. Nah itu sebelumnya saya itu tidak menggurui atau bahasanya ya sok kominter atau gimana. Saya itu cuma fix berbagi pengalaman. Sebenarnya ya lebih bagus namanya pengobatan itu ya ke dokter, teman-teman, ke dokter hewan. Itu lebih bagus, lebih baik, karena ya lebih ampuh ke dokter hewan. Karena kalau dokter hewan itu dia kan punya ilmunya, teman-teman, legalitasnya juga jelas ya, enggak kayak saya ini masih trial errornya itu banyak, teman-teman. Tapi teman-teman, kalau misalnya teman-teman jauh dari dokter hewan atau terkendala biaya, saya akan bagi rawatannya buat teman-teman yang burungnya sakit, entah itu sakit nafas atau sakit pencernaan, intinya sakit. Tapi dikhususkan ini untuk yang burung sakit batuk ya, teman-teman, batuk gig. Rawatannya begini, teman-teman. Jangan mandikan burung, jangan jemur burung, terus jangan burung itu diledek biar bunyi, apalagi di trek ya, teman-teman, itu jangan. Tapi istirahatkan burung. Jadi burung itu harus benar-benar bisa istirahat, taruh di tempat tenang. Nah, kenapa nggak boleh dimandikan, kenapa nggak boleh dijemur? Kalau misalnya dimandikan, teman-teman, itu memang kelihatannya dia fit, terus dia mau mandi, terus ada sinar matahari. Tapi nanti habis dimandikan itu, teman-teman, burungnya itu kayak ngedrop, jadi bulunya ngembang, lesu. Kalau habis burung sakit itu dimandikan itu seperti itu. Nah, langkah baiknya burungnya diistirahatkan, dikasih antibiotik. Terserah teman-teman mau pakai antibiotik apa, itu dipakainya 5 hari, teman-teman. Nah, habis dikasih antibiotik 5 hari, teman-teman baru lanjut pakai madu. Kenapa kok pakai madu? Saya juga nggak tahu, teman-teman, efeknya madu itu apa buat burung. Tapi nyatanya wong burung saya sembuh lah, terus mau gimana lagi, teman? Burung saya sembuh pakai pengobatan seperti itu. Nah, tapi teman-teman, ternyata itu efeknya itu burungnya jadi ngelemak. Jadi kalau pemberian madu itu jangan banyak-banyak, karena ya namanya pengobatan kayak gini ya, tradisional, bukan pengobatan modern, ya pasti banyak trial errornya, teman-teman. Ya intinya madunya jangan banyak-banyak lah, itu aja. Tetap dikasih madu, dioles ke jangkrik. Kalau mau dioles ke EF, itu pemberiannya 1 kali aja dalam 1 hari atau dalam 24 jam. Tapi air minumnya tetap dikasih madu, cuma jangan banyak-banyak. Yang saya bilang tadi ya, efek sampingnya itu kan burungnya kan lemak. Sebenarnya kalau burung lagi sakit pun kita nggak mikirin lemaknya ya, teman-teman. Pikirannya yang penting sembuh, itu caranya gimana. Apalagi kalau burungnya mahal, pasti pengennya ya burungnya sembuh. Nah, kalau udah rawatan seperti itu nggak sembuh juga, itu kita ulang, kita jeda dulu 1 hari 2 hari, kita berhentiin pengobatannya, nanti pakai antibiotik yang berbeda, teman-teman. Kemarin kan misalnya 10 hari kemarin kita pakai antibiotik A, nah kalau nggak sembuh nanti pakai antibiotik B.
udah diganti 5 hari, nanti perawatan pakai madu 5 hari, nanti kita evaluasi teman-teman. Insya Allah burungnya pasti ada bedanya. Nah kalau udah lagi pengobatan pakai madu teman-teman, itu burung baru boleh dijemur. Jemur pun itu kalau pagi. Mandi itu boleh, cuma burung itu mandi sendiri, bukan kita semprot terus kita paksa dia biar mandi, enggak teman-teman. Jadi kalau udah antibiotik 5 hari pakai madunya itu baru mulai penjemuran tipis-tipis teman-teman, dijemur sinar matahari pagi. Nah nanti teman-teman kalau burung batuk pasti nanti identiknya dengan serak teman-teman. Nanti burungnya serak, terus bunyinya kurang jeling gitulah, kurang bening, pasti identik dengan itu. Nah teman-teman bisa pakai nih cara teman kita yang komen di video kemarin. Nah, katanya itu bisa disebabkan karena kutu. Nah karena kutu itu jadi bikin suaranya itu serak, terus ada yang menumpuk, kutu itu menumpuk di kantong udara atau di saluran udara gitulah. Itu teman kita itu ada yang komen seperti itu sangat bagus menurut saya, karena dia berobatnya burungnya ke dokter hewan. Nah nanti bisa tuh teman-teman kalau burungnya serak atau masih bermasalah, coba dikasih yang anti parasit buat burung teman-teman. Dikasih anti parasitnya itu mereknya ya, itu serah teman-teman lah mau pakai merek apa. Nanti kalau saya sebut merek malah nanti dikira saya gimana ya. Intinya cari yang anti parasit buat burung gitulah, yang khusus untuk pernafasan. Nah kalau udah kayak gitu semua nggak sembuh juga ya, kita banyakin doa ya teman-teman. Berarti doanya kita itu kurang didengar kayak gitu ya. Karena saya juga ngobatin murai itu kayak sembuhnya juga karena kebetulan teman-teman. Jadi alhamdulillah kok sembuh gitu kan. Alhamdulillah banget. Saya bagikan ke teman-teman. Kalau misalnya teman-teman ngikutin cara saya ya silahkan teman-teman pakai. Kalau enggak ya teman-teman bisa cari referensi di channel-channel lain kan banyak. Saya sifatnya di sini cuma berbagi pengalaman dan membantu teman-teman aja yang burungnya itu batuknya itu nggak sembuh-sembuh. Mungkin pakai cara itu teman-teman bisa nyembuhin burungnya. Ya apa salahnya kita usaha. Sekian dulu video perawatan burung murai batuk-batuk. Semoga bermanfaat. Oh ya teman-teman, tidak lupa kita doakan teman-teman kita ya yang di Palestina. Semoga mereka selalu dapat lindungan dari Allah ya, dan serangan Israel itu cepat-cepat dihentikan. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.